Musim hujan datang, batuk pilek pun menyerang. Ini caraku untuk mengatasi batuk yang tak kunjung mereda. Aku menyiapkan satu buah pir, lalu bagian tengahnya aku lubangi. Selain untuk kesehatan pencernaan, buah pir ini memiliki manfaat yaitu mengatasi masalah tenggorokan. Aku juga menyiapkan jahe dan kencur. Yang aku butuhkan 2 biji jahe dan 4 biji kencur. Kemudian kita geprek semuanya, lalu kita masukkan ke dalam lubang yang kita buat tadi. Setelah pir kita tutup, kita kukus menggunakan api kecil kurang lebih 30 menit. Memperpadukan jahe dan kencur memiliki banyak manfaat bagi kesehatan. Selain mengatasi batuk, juga bisa meredakan peradangan dan meredakan gangguan saluran pernapasan. Setelah pir kita kukus kurang lebih 30 menit, langsung kita sajikan. Untuk jahe dan kencur dalam pir, kita ambil saja. Pir sudah siap kita makan. Jangan lupa berdoa supaya batuknya cepat mereda. Semoga tips ini bermanfaat dan jangan lupa follow untuk tips-tips selanjutnya.